بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 335. Nou kontign sapit, donk, dan Birrul Walidain avek Silatur Rahim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Raporte par Sayyidina Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, so garson, li dir, كانت تحتي امرأة. Ti ena sou mo responsabilite enn madam. Donk, mo ti fer nika avek enn madam. وكنت أحبها, e mo ti kontan li. وكان عمر يكرهها. E Umar, savedir mo papa, radiyallahu anhu, li pa ti kontan madam la. Alor, bann oulama soulign enn zafer la, se ki kan Sayyidina Umar radiyallahu anhu pa ti kontan madam la, se pou enn rezon dini. Savedir, li ti krwar, li ti pe trouve ki sa madam la, li pou fer so garson ditor dan so din. Pa ti ena enn rezon douniawi ladan. Li ti trouve ki madam la, li enn danze pou din so garson. فقال لي طلقها. E lerla, Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma dir koumsa, li finn dir mwa, mo papa finn dir mwa, divors madam la, donn li talak. فأبيت, mo finn refize. فأتى عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم. E Umar radiyallahu anhu finn al get le Profet sallallahu alayhi wa sallam. فذكر ذلك له, e li finn mansionn sa avek li. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, e le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, طلقها. Li finn dir donk avek Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, divors madam la. Donk ladan, boukou zafer inportan nou note, se ki, kouma mo dir, premierman, sa, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, li pa ti satisfe avek madam la pou bann rezon pirman dini, pa ti pou bann rezon douniawi. E nou finn trouve dan, anfin, nou kone dan bann lezot riwayat, kouma Sayyidina Umar radiyallahu anhu, apre, setadir dan lepok kot li, li kalif, li finn kontan enn tifi pou so garson, kifer? Parski li finn tann sa tifi la pe koz bann parol ki ena taqwa ladan. Kot tifi la, so bann paran ti pe esey fer bann trik dan bann kiksoz, lerla tifi la dir, "Non, atansion, Allah pe gete." Donk lerla li finn fer dimann lame sa tifi la pou so garson. Donk so demars li dini. Donk li ti pe per ki sa madam la fer ditor a so garson so din. E lerla li finn dir li donn li talak. Kan li finn dir li sa, pa finn ena inzistis ladan. Enn garson, normalman, li sipoze obeir so paran, so papa. Sa kantite valer la ki so papa, so paran ena. E nou konn enn lot hadis ankor kot enn garson, li ti al plegn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki mo papa pran tou mo kas. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "أنت ومالك لأبيك." Twa avek to larzan, toulede apartenir a to papa. Donk la, sa hadis la montre nou ki kantite enn paran, enn papa so parol li inportan. A tel pwin ki si li dir garson la, "Divors to madam," garson la divors so madam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aprouv sa. Sa kes la, li al divan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir garson la, "Divors to madam." Alor la, fode ki kes la, fode ki rezon la, li ena tre avek din, li pena tre avek dounia. Si paran la, par exanp, li pa pou kontan tifi la parski ena bann tre, ki, par exanp, tifi la, li tel fason, tel fason dan so fizik, ouswa li tel fason kote dounia, lerla fode pa pran sa an konsiderasion, me kote din, lerla, enn zafer extrememan inportan. E nou trouve ki se lor la mem ki ena problem azordi. Kan ena klas ant paran ek zanfan. Alor, se enn fenomenn extraordiner dan bann lakaz, ki bann zanfan aster la, zot al fer nika avek bann tifi, ouswa bann tifi avek bann garson ki zot paran pa dakor, pa kontan. Komie nou trouve aster la? Bann zenn, avan ki zot al Kouma dir, al met bann fe akonpli devan paran. Kan tou zafer inn fini vinn grav, lerla paran kone, e bien souvan paran inn kone par enn tiers personn, lerla zafer la vinn serye. E dan nou lepok, ki pe arive aster? Paran finalman, li oblize aksepte. Se paran la ki finalman li kourbe parski bann zanfan, zot ena bann zarm dan zot lame. Mem lotorite ranz zot dan kote bann zanfan aster. Bann zanfan la ena bann zarm dan zot lame, ena emotional blackmail, ena bann lezot kalite blackmail ankor, kot finalman paran la li pou oblize aksepte. Alor ladan pena barakat. Ladan pena barakat. La nou finn trouve klerman, laprobasion paran, li enn zafer extrememan inportan. Sa zafer ki al fer nika san aprobasion paran, pena barakat ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn aprouv sa. Nou'nn trouve ka isi, kot inn fini fer nika, e get inn mansione laba, Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu dir, "Wa kuntu uhibbuha", mo ti kontan madam la. Mem li kontan madam la, mem inn fini fer nika, donn talak. Parski paran pa dakor. Alor sa, se enn mesaz ki li bon nou bann zenn tande. E prosin hadis, hadis 336, 336, dan mem direksion, wa an Abi Darda radiyallahu anhu, raporte par Sayyidina Abu Darda radiyallahu anhu, anna rajulan atahu, ki enn dimoun finn vinn get li, Abu Darda radiyallahu anhu, ki enn gran sahabi parmi bann Ansar. Faqal, li finn dir li, "Inna li imra'atan." Mo ena enn madam, donk enn madam dan mo nikah, "Wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha." E mo mama pe dir mwa donn madam la talak. Faqal, lerla Abu Darda radiyallahu anhu dir, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mo finn tann Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-walidu awsatu abwabil jannah." Enn paran, walid isi, literalman se papa, me walid isi, li ve dir papa ek mama toulede. Walid, se enn dimoun ki donn enn lot dimoun nesans. Savedir ki li enn parti prenant dan dimoun la so nesans, e ena de dimoun ladan, se papa avek mama. Donk, enn paran, li enn laport Jannat ki omilie. Alor, ki ve dir omilie? Literalman, nou pou tradir omilie, awsat, me awsat ve dir pli bon kalite, savedir meyer. Dan bann laport Jannat, meyer laport Jannat, se paran. Fa in shi'ta, alor si to anvi, fa adi' dhalika al-bab, to perdi sa laport la, gaspiy sa laport la. Koumadir, se enn laport ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou de facto, koumadir. Sak dimoun, kan li ne, ena meyer laport Jannat divan li, savedir so paran. Alor, fa in shi'ta, fa adi' dhalika al-bab. Alor, si to anvi, to perdi laport la, to gaspiy li, to les li pas dan to lame ale. E nou finn trouv sertin lezot hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumadir, li pe dir maler lor enn dimoun ki so bann paran, toulede, ouswa enn finn vinn vie opre de li, e zot pa finn vinn enn mwayin pou li rant dan Jannat. Donk, li pa finn pas par sa bann laport la, par sa laport la pou rant dan Jannat. Alor, si to anvi, to perdi laport la, aw ihfazhu, ouswa si to anvi, to prezerv laport la, to gard laport la. E pou sa dimoun la ki finn vinn get Abu Darda radiyallahu anhu, prezerv so laport, savedir donn talak so madam. Obeir seki so mama pe dir. Donk, ankor enn fwa, nou trouv enn zafer extrememan inportan isi, se ki paran so aprobasion, kouma nou dir dan langaz morisien, paran so benediksion dan enn nikah, se enn zafer inportan. Alor, paran la, li pou anvi dibien pou zanfan la, e sirtou dan enn paran ki ena traka din, alor sa, li enn zafer inportan, gagn laprobasion paran. Fer paran la kontan sa dimoun ki sa garson ouswa sa tifi la pe al marye, se enn zafer extrememan inportan. Al marye a lankont paran, fors paran la pou aksepte, ouswa dir li gete ki to pou fer, pe kit lakaz, pe ale, ouswa enn ta bann sinema ankor ki nou tande. Sa se enn zafer ki pena barakat ditou ladan. Allah pa kontan e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou pa kontan. Donk, nou espere ki nou bann zenn konpran sa mesaz la, gagn sa mesaz la. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran sa bann realite sosial la, met sa bann realite la dan leker. bann zenn sirtou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa konpreansion la, li met barakat dan bann fami, dan nou sosiete, dan nou kominote. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.